Give the past a slap. Step on the grip. Break your mama's back. When a problem comes along, you must whip it before the cream sets out too long. Rápido, rápido. Muy bien. Muy bien. Pero ahorita lo va a hacer mucho. ¡Ah! Hacia acá. Bueno, a mí me ayudó a cambiar mi perspectiva de la vida. O sea, que cuando hay un ataque no vas a competir contra fuerza, porque no vas a... Bueno, es que a mí me gustó este curso porque siento que a mí me ha ayudado muchísimo porque era yo muy miedosa y me siento más segura y aparte siento que es más difícil que te traten de sorprender cuando llevas a tus hijos y todo, como que ya sabes qué hacer.